Jesus Naka pemanah nuan enggau kami Tuhan kami nemu nuan nanga Tuhan ti cukup benelap. Nuan meh Tuhan Tuhan ti cukup be ibuh ke tiap iku nembiak nuan ti enggau ke nuan. Tuhan sapa meh kami tu ti enda nuan enggau kami. Kami semina ditempa digaga ari tanah liat. Pengelemi kami Pemerat utai dema kami. Kami enda ulih ngereja nya kediri empu. Jesus tu bala raban nuan, bala nembiak nuan. Saup kami nempuh segala utai di dunya tu Tuhan. Kami nemu dunya tu penuh enggau cabaran, dunya tu penuh enggau pengachau, dunya tu penuh enggau utai ti dikenggai ke bala dunya. Setiap iku kami. Tang siti utai dipinta kami Tuhan, Nuan ngamatka semaya Nuan. Nuan ngamatka jaku Nuan ti dulu kelia sampai ke diatu. Tiap iku orang ti ngiga Nuan, ti bepanggai ba Nuan, ti ngangauka ba Nuan, Ya Tuhan, Nuan deka nurun semaya. Haleluya. Oh Yesus, datai ke pengasih Nuan Tuhan, turun ke pemanah Nuan ba kami. Kami nadai daya Tuhan, lebuh kami nempuh semuanya. Oh Yesus, Awak Roh Kudus Nuan bekerja di tetangga kami tu Tuhan. Oh, bekerja menuan Tuhan. Oh Yesus. Oh ya Rabasanda Rabasikira Haleluya. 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 Terima kasih Tuhan ke manah nuan pagi tu. Oh nuan datai ngelawak kami pagi tu Tuhan Jesus. Kami ngelalu kekuasaan nuan Tuhan. Kami ngelalu kehadiran nuan Tuhan datai bendor terpai. Terima kasih Tuhan. Awak ke tiap iku kami Tuhan Jesus ngasai ke tegu nuan, ngasai ke urapan nuan ba hidup tiap iku kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Haleluya. Ya, beri kemuliaan kepada nama Tuhan. Okay. Kita dekat puji Tuhan. Ya, kita dekat nyembah Tuhan. Satu kami hati kami Tuhan. Lebuh kami nyembah Tuhan. Haleluya. Satu kami hati kami tidak kamu jinuan. Satu kami hati kami tidak nyembah nuan. Satu kami hati kami tidak kamu jinuan. Satu kami hati kami tidak nyembah nuan. Oh sana, oh sana. Kami rindu kanyembah nuan Tuhan. Oh sana, oh sana. Kami rindu kanyembah nuan Tuhan. Satu kami. Hati kami tidak kamu jinuan. Satu kami, hati kami tidak kanyembah nuan. Satu kami, satu kami, hati kami tidak kamu jinuan. Satu kami, hati kami tidak kanyembah nuan. Oh sana, oh sana. Kami rindu kanyembah nuan Tuhan. Oh sana, oh sana. Kami rindu ka nyembah nuan Tuhan Hosana Oh Hosana Hosana Kami rindu ka nyembah nuan Tuhan Hosana Hosana Kami rindu ka nyembah nuan Tuhan Kami rindu ka nyembah nuan Tuhan Kami rindu ka nyembah nuan Tuhan Angkat manjung ngagai Tuhan Angkat manjung ngagai Tuhan Aram semua bansa Enggau ati ti penuh pengaga Tama ke rumah sembiang Iya Enggau panjung puji Ngeninggika nama Jesus Tuhan Ninggika Jesus Raja Belama iya Laban Tuhan nuan manah Belama iya nuan manah Pengerindu nuan belama iya Kami muji nama nuan Laban Tuhan nuan manah Belama iya nuan manah Datai ke belama iya Kami ninggika nama nuan Angkat manjung ngagai Tuhan. Angkat panjung ngagai Tuhan Aram semua bansa Enggau ati ti penuh pengaga Tama ke rumah sembiang Iya Enggau panjung puji Ngeninggika nama Jesus Tuhan Ninggika Jesus Raja Belama iya Laban Tuhan nuan manah Belama iya nuan manah Pengerindu nuan belama iya Kami muji nama nuan Laban Tuhan nuan manah Belama iya nuan manah Datai ke belama iya Kami ninggika Laban Tuhan nuan manah Belama iya nuan manah Pengerindu nuan belama iya Kami muji nama nuan Laban Tuhan nuan manah Belama iya nuan manah Datai ke belama iya Kami ninggika nama nuan Datai ke belama iya Kami ninggika nama nuan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Awak ke datai belama ya Tuhan. Kami ninggi ke nama nuan. Awak ke belama-lama ya Jesus. Kami ngemesai ke nama nuan Jesus. Oh laban nuan aja Tuhan. Siku nuan aja Tuhan ti patut disinggi ke. Siku nuan aja Tuhan ti patut disembah. Terima kasih Tuhan. Ninggi ke nuan Tuhan. Ninggi ke nuan Tuhan. Lebih ari langit Pemesai nuan Tuhan. Pemesai Nuan Tuhan lebih lebih ari dunya ninggika Nuan Tuhan lebih ari langit pemesai Nuan Tuhan lebih ari dunya. Jesus kami beri puji Tuhan. Ku beri puji ngagai Nuan Tuhan ke pengasih Nuan ku belagu muji nama Nuan ti kudus. Laban Nuan pemendar aku ngagai Nuan aku arap naka meh mulia Nuan Tuhanku ku rindu madahka Nuan ninggika Nuan Tuhan lebih ari langit pemesai Nuan Tuhan lebih ari dunya ninggika Nuan Tuhan lebih ari langit pemesai Nuan Tuhan lebih ari dunya ninggika Nuan Tuhan lebih ari langit pemesai Nuan Tuhan lebih ari dunya. Ninggika Nuan Tuhan. Oh, Lebih ari langit pemesai Nuan Tuhan lebih ari dunya ninggika Nuan Tuhan lebih ari langit pemesai Nuan Tuhan pemesai Nuan Tuhan pemesai Nuan Tuhan oh pemesai Nuan Tuhan pemesai Nuan Tuhan lebih ari dunya ninggika Nuan Tuhan. Tuhan, haleluya Yesus. Lebih ari Besai nuan Tuhan Lebih ari dunya. Terima kasih Tuhan. Pemesai nuan Tuhan lebih ari dunya. Oh, pemesai nuan Jesus lebih ari semua ya Tuhan. Oh, Jesus, besai meh nuan Tuhan, besai meh nuan Jesus. Oh, Jesus, awak ke nuan situ aja Jesus, ti patut disembah. Besai meh nama nuan. Oh, Jesus. Besai meh nama nuan Tuhan. Oh, mulia meh nama nuan Tuhan. Nuan ti patut dipuji. Oh, nuan ti patut disembah Tuhan. Haleluya. Jesus. Besai meh Tuhan, puji besai meh Tuhan ba semua dunya. Besai meh Tuhan, besai meh Tuhan. Besai meh Tuhan, puji besai meh Tuhan semua dunya. Besai meh Tuhan, oh besai meh nuan Tuhan. Besai meh Tuhan, puji besai meh Tuhan semua dunya. Besai meh Tuhan, oh mulia meh nama nuan Tuhan. Mulia meh nama nuan, Nuan patut disembah. Tegal besainya lai meh Tuhan, mulia meh nama nuan. Mulia meh nama nuan, Nuan patut disembah. Tegal besainya lai meh Tuhan, oh besai meh nuan Tuhan. Besai meh Tuhan, puji besai meh Tuhan semua dunya. Besai meh Tuhan, oh besai meh nuan Tuhan. Besai meh Tuhan, puji besai meh Tuhan semua dunya. Besai meh Tuhan, mulia meh nama nuan Tuhan. Mulia patut disembah. Tegal besai nyelai. Meh Tuhan oh mulia meh nama nuan. Mulia meh nama nuan. Nuan patut disembah. Tegal besai nyelai. Meh Tuhan Jesus mulia meh nama nuan Tuhan. Mulia meh nama nuan. Nuan patut disembah. Tegal besai nyelai. Meh Tuhan Jesus kami memuji kebesaran-Mu Tuhan. Kami ngemesaika nama Nuan Jesus. Oh Nuan siku aja Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan kami memuji, kami memuji kebesaran. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, kami memuji, kami memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Ajai Tuhan Ajai Tuhan Terima kasih Tuhan. Nuan Tuhan ti sungguh luar biasa. Nuan Tuhan ti sungguh luar biasa Jesus. Nuan melakukan segala kerja yang besar Tuhan. Terima kasih Apai ke pemanah Nuan. Pagi itu Tuhan, kami ngelalu ke kuasa Nuan. Kami ngelalu ke urapan Nuan Tuhan. Laban kami nemu Tuhan Jesus. Lebuh kami begulai dengan Nuan, sapa tulih ngelaban kami Tuhan. Kami lebih ari pemenang dalam empu semua utai Apai. Oh terima kasih ya Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Ya, dalam hadirat Tuhan kita mega deka nyendiaka ati diri ya. Kitai deka ngenjukka piring pemeri kitai ngagai Tuhan. Nya pun satu persembahan kitai ngagai Tuhan pagi tu apai. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Semua ciptaan sujud di depan tahtamu. Lemparkan mahkota di kaki domba Allah dan nyanyikan semua ciptaan. Semua ciptaan sujud di depan tahtamu. Lemparkan mahkota di kaki domba Allah dan nyanyikan layaklah kau Tuhan layak atas segalanya semuanya darimu semuanya bagimu layak dimuliakan layaklah kau Tuhan layak atas segalanya semuanya darimu semuanya bagimu layak dimuliakan layaklah kau Tuhan layak atas segalanya semuanya darimu semuanya bagimu layak dimuliakan semua ciptaan Semuanya darimu semuanya bagimu layak dimuliakan Sekali lagi semuanya semuanya. semuanya darimu semuanya bagimu layak dimuliakan Haleluya Tuhan. Haleluya. Jesus terima kasih ya Tuhan. Semua utai endang enggi nuan magang Tuhan. Lalu semua utai endang datai ari nuan semua Tuhan. Awak kemulia basa nya semina enggi nuan siku aja Tuhan. Lalu pagi tu Tuhan Jesus kami nyerah ke piring pemeri ti udah diberi Tuhan Jesus. Apai awak ke nuan Tuhan Jesus berkat ke semuanya Tuhan. Dikena kami ngemesai negi ke perintah nuan Tuhan Jesus. Lalu berkat ke bala menyadi Tuhan Jesus. Ti udah meri ya Tuhan. Awak ke nuan berkat sida ya Tuhan. enggau bekelimpahan. Indah kami besampi mega Tuan Jesus, kami nyerahka gempuru kami pagi tu jari Nuan, ari pun nyentukka pengujung Tuan Jesus. Kami nyerah jari Nuan, indah Pastor Philip deka mai jaku Nuan Tuan Jesus. Awakka leka jaku nya diberkat, lalu Tuan Jesus leka jaku nya Tuan ngangkat, leka jaku nya Tuan Jesus meri kesembuhan, leka jaku nya Tuan Jesus lalu ngangkatka pengarap iman kami Tuan Jesus. Awak ke kami Tuan Jesus, lebuh kami mulai geri endur tu Tuan Jesus, kami enda pulai kusung tang kami bejalai enggau pemenang ti datai ari Nuan siku aja. Terima kasih Tuhan, awak ke semua basa, semua mulia enggi Nuan siku aja. Dalam nama Tuan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Beri mulia ngagai Tuan Jesus siku aja. Lalu ya, kita ulih duduk ke diri empu. Okey, sebedau ku gagau ke Pastor Philip. Kitai deka ngangau ke Children Church, kitai bisi Sunday School enda ya, sekula minggu. Kitai deka besampi sida iya lalu besampi mega ke bala cikgu ti ngajar sida iya. Nah, kita agi semak agi. Ya, semak kita agi dah. Ha, semua kita agi, semak kita agi. Nah, kita kita ke depan kita. Ha, kita agi agi agi, semak kita agi. Okey, aram kita uh, ngangkat ke jari kita. Kita bersampi nyerah ke sida ya au. Awak ke lebuh sida ti belajar, kita percaya Tuhan megang berkat ke sida ya. Allah Taala Apai kami ti di serega Tuhan, kami besampi nyerahka semua anak ti bisi ditu Tuhan chari nuan. Kami nemu Tuhan Jesus, tu nya generasi ti udah dipilih nuan, anak ti udah dipilih nuan Tuhan Jesus. Sampi kami Tuhan, lebuh sida ti deka belajar ke leka jaku nuan, nuan berkat ke sida Tuhan. Taja sida agi biak, tang kami nemu Tuhan Jesus, nya pengarap sida iya terus bepanggai ba nuan. Lalu kami besampi nyerah bala pengajar, bala cikgu mega Ti ngajar sida lagi Tuan Jesus, semua utai dikereja sida iya, nuan berekatka sida iya. Beri sida penemu, lalu Tuan Jesus semua utai nya enda pulai ngagai sia-sia, tang Tuan Jesus nuan deka mengangkat ke bala anak tu Tuan Jesus. Terima kasih Apai, dalam nama Jesus Kristus semua kami udah nyebut. Amen. Okey, terima kasih ngagai semua sida ya. Okey. Okey. Nah, sepedau aku nyerah ngagai Pastor Philip. Okey. Sehari tu senior pastor kitai nadai enggau kitai ditu. Iya enggau sida di uh, mai uh, anniversary gereja ba Serikai din pia mega pagi tu iya mai jaku ajar ba din tang taja pia awakka kitai sama-sama gempuru begulai pagi tu. Nah, bisi orang ti baru datai diri empu enggau kitai pagi tu? Bisi, enti bisi dia anang enda tabi jari sida iya, indah pulai lemai lagi ke abis servis kitai lagi kini, kitai tau ngemai sida ke atas gin au. Ti bedau betabi jari, betabi jari dulu au. Ok, terima kasih semua ngagai kitai, sekali agi kitai betemu baru lalu pagi tu enda muai masa aku kitai bisi menyadi kitai ti preaching ngagai kitai pagi tu iya nya Pastor Philip lalu enggau tu ngelalu ke nuan Pastor beri tepik jari ngagai iya mulia ke nama Tuhan. Okey, terima kasih Pastor ini. Halo, selamat pagi ngagai kita semua. Tuhan merkat ke penatai kita. Diberkatilah orang yang datang dalam nama Tuhan. Jadi ini aku Tuhan berkat ke penatai kita pagi tu. Amin. Haleluya. Jadi pagi tu aram kitai besampi nyendiaka diri kitai ngagai Tuhan. Haleluya Jesus. Apai kami di serega, kami terima kasih ke pemanas nuan ti udah enggau kami lalu terus enggau kami lalu nuan bisi di tengah-tengah kami. Enda kala rugi kami datai ngagai rumah sembiang nuan. Terima kasih Apai, ari pun sampai ke ujung gempuru kami, Tuhan bisi di tengah kami. Roh Kudus nyadika pengajar kami, nyadika penulung kami, nyadika penyaup kami, nyadika penyanding penemu ngagai kami. Oh, lalaika kami di belakang kayu salib Nuan. Ukai kami dipeda, tapi Jesus dipeda pagi tu, genap iku kami. Lalu Jesus nya mega ngayanka, oh, leka jaku Nuan nya, Tuhan, idup ba genap iku kami baka ke pagi tu. Terima kasih, Apai. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kitai semua udah besampi. Semua nyebut, Amen. Haleluya. Jadi lebuh maya kitai nyambut Good Friday. Ha, lebuh kitai hari lima. Jadi ha, aku ha, udah ka kunsi ngau bala ketuai bala house group. Bisi siti jaku Tuhan ti datai munyi tu. Aku datai ngambi mempelai aku. Aku datai ngambi mempelai lah. Au, mempelai. Kita itu adalah mempelai Tuhan. Amin. Aku datai ka ngambi mempelai aku. Kita itu mempelai indu Tuhan. Ya, Jesus nya mempelai lelaki. So I come. Ha, datai ngambi mempelai indu. Jadi dia aku nanya ti dalam penyanggup lama enggau penyanggup baru Jesus datai ngambi mempelai. Reti ke nya mempelai nya udah tersedia, pengantin indu nya udah bersedia. Okey. Jadi datai ke hari Minggu nya dia ti kita ngasai ke maya Good Friday enggau Easter Sunday nya dia kita muji enggau nyembah Tuhan. And then jaku Tuhan ti siti datai. Ha, ngagai kita empu lah respon ngagai jaku ke hari lima nya tadi. Dia aku madah, Welcome Lord Jesus. Datai meh Tuhan Jesus. Ya. Jadi message ku pagi tu uh, wake up when kumai kita nya tadi uh, mungkin kita nya di udah diajar pasal uh, ya seminar kita uh, world need the father because father is uh, this world is fatherless. Dunya tu beguna ke apai laban ba dunya tu nadai apai. Mayuh ya, anak tu nadai apai. Lalu kita juga udah bersedia ngajar tentang indai, ke bersedia ajar tentang ketuai. Jadi pagi tu kewujudan kita ba dunya tu nya siti tu aja. Semina nganti siti tu. Nganti penatai Tuhan Jesus kedua kali. Amin. Nadai utai bukai. Ha, nya mutai kita anti kita mereka ke dia tu. Nya lai kita nyendia ke diri. Ha, hari pun kita nerima Tuhan sampai kita nya tadi pulai ngagai ya baru. Jaku Tuhan madah sekedap orang nya tadi ke udah mati dekat diangkat ke hidup dulu, ha, diangkat ke baru ari kubur. Lalu bertemu ba, ba remang. Aku sebenarnya bisa slide ni tapi aku ngai ngayan kena. Ya, tentang rapture, utai dekat nyadi. Nama utai dekat nyadi buat orang Kristian nya tadi. Lalu udah nyak baru orang ke lagi hidup ba dunia tu. Nyangka tubuh Tuhan Jesus datai kita tu lagi hidup. Lalu kita diangkat bertemu Tuhan Jesus ba remang. Jadi lebuh aku ngingat ke jakunya tadi. Aku datai ngambil mempelai lelaki aku. Tapi dalam masa kita nganti penatai Tuhan. Lebuh aku bedak menjadi kita Elda Jimbai gitu. Aku tinggal tahun 1989, mainnya aku pom 3. Lalu kami kat nurun baptisa hari SMK Lubuk Antu. Lebuh aku ngingat ke yang ngiring lalu bisik yang muji nyembah Tuhan. Ha, tadi aku ingat ke yang ngiring lagu buat mayanya. Ya, bak Batang Ai Township. Lebuh mayanya sudah hari Kuching First Baptist. Ha, ya, memang masih orang ngiring lagu hari kelia. Ha, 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 ngiring puji ngau sembah. Ha, hari Batang Ai. Hari biasa ya terbuka cerita. Jadi lebih ngingat ke aku. Wow. Ya. Lalu pengelamanya tadi hari aku pun 3 sampai aku berdiri di tu. Ya agi setia lalu agi muji Tuhan. Amen. Ya. Jadi mainnya meh maya aku dibaptisa. Mainnya menggap maya yang ngira lagu. Lalu aku ngingat ke perjalanan kehidupan ya ngau perjalanan kehidupan aku megak. Jadi perjalai penghidup kita itu ngelala Tuhan. Amen. Jadi nyak lain Mrs. hari tu ya nyak penatai Tuhan kedua kali. Nak kalau aku preaching tu, tapi lebuh kemuda utai ke datai diberi Tuhan ya tadi. Kita itu bisik ditu laban kita dekat nyendia ke diri. Ha, nyambut penatai Tuhan kedua kali. Ya, amin. Amin. Ya. Jadi aram kita meda ngagai ya. Matius 24 ayat 3 ngagai 14. Matthew ngagai 24 ayat 3 minta ampun ada slide tak tak tulis saja dia ti bisi. Matthew 24 ayat 3 ngagai ayat ke 14. Aku macha ke kitai. Kalau bentuk tanya nya tadi. Lebuh Jesus duduk di Bukit Kana, sida murid datai ngagai iya kediri. Padah ke kami kemaya utai tu deka nyadi, ku sida nanya. Lalu nama kelai kena nunjukka penatai nuan enggau pengujung dunya? Lebuh Jesus datai kedua kali, reti nya pengujung dunya. Okey. Padah ke kami nama kelai nuan datai kedua kali lalu tanda pengujung dunya. Ya. Disaut Jesus, ayat 4, bejaga anang ngasuh sebarang orang nesat ke kita, laban mayuh orang deka datai ngambu nama aku ku sida. Aku tu Kristus, lalu nesat ke orang mayuh. Kita deka ninga munyi perang ti semak kita enggau munyi perang ti jauh ari kita. Utai ti baka nya endang tau enda endang enda tau enda nyadi, tang ukai reti nya pengujung dunya. Orang mayuh, orang menua siti deka bebunuh ngelaban menua siti. Perintah bebunuh ngelaban bebunuh ngelaban perintah siti. Lapar pungkang enggau tanah berenyang deka nyadi di sebarang endur. Semua utai nya deka nyadi baka pemedis indu ti baru deka beranak. Udah nya kita deka kena tangkap, diserah, kena ukum bunuh. Semua bansa orang deka begedi ngagai kita ketegal aku. Lebuh nya mayuh orang deka ngelengkaka pengarap sida. Sida deka mudi sereta begedi ke pangan diri. Udah nya, mayuh nabi ti bula deka datai lalu nesatka runding orang mayuh. Nya gaya penyai deka ngerembai lalu pengerindu orang mayuh deka berubah chelap. Tang, barang sapa ti ulih natka diri datai ke ujung deka bulih pengidup ti baru, deka bulih pengidup ti baru, lalu Injil tu pasal Perintah serega deka ngerembai di serata dunya nyadika saksi semua orang, semua bansa orang, udah nya baru datai pengujung dunya. Okey. Ba Matthew 24 ayat 3 ngagai 14 tu. Dia murid Tuhan Jesus tu datai ngagai iya secara peribadi laban nyangka iya ngajar ya pengujung dunya. Tuhan ku, guru nama kelai nuan deka datai kedua kali. Laban Jesus selalu madah aku deka datai. Penatai Jesus kedua keterubah iya nyadi juruselamat kitai. Iya nyelamatka kitai, iya ngelepaska kitai, iya ngampunka dosa kitai, iya nuchi kitai ari semua penyalah. Ya, iya rinduka kitai. Tang penatai iya kedua kali iya nya penatai iya sebagai raja ti nyadi akim ngagai semua orang. Iya ti idup enggau iya ke mati. Semua orang, ya, semua bansa. Iya datai enggau penuh kuasa. Nyadi penatai iya kedua kali nadai sekinchan ngagai kitai. Ya. Nya alai kitai mesti nyendiaka diri. Aku tingatka conviction nya tadi. Ya, aku datai deka ngambi mempelai aku. Ya, Jesus datai deka ngambi nuan enggau aku. Tau, Jesus datai deka ngambi nuan enggau aku. Nya kebuah kitai baka ke pagi tu bisi ditu. Laban kitai amat amat deka nyadi mempelai ti udah disedia lalu lebuh Jesus datai kitai besedia. Datai meh Tuhan Jesus ambi aku. Ya. Nyadi lebuh kitai meda utai ti nyadi ditu nya tadi. Satu, ku iya madah peperang. Perang tu ari suba mungkin kitai semina ninga cherita perang dingin entara Russia enggau menua Amerika Serikat. Diatu perang agi nyadi ba menua Ukraine enggau menua Russia. Agi nyadi enda nemu berapa iku orang beperang. Agi beperang. Lalu mega ba Timur Tengah. Lalu nya cherita jauh, cherita ti semak kitai mega beperang. Amin. Sabah beperang. Ya. Ngelaban nama nya orang ari sepiak nyin. Ya, ketegal ke ngerebut tanah Sabah. Nyadi utai nya suba kita ninga cherita nya jauh ku iya tang diatu utai nya semak ba kitai. Nya siti tanda. Kedua, lapar pungkang. Menua diatu dalam keadaan climate change, perubahan cuaca iklim ti magiak panas. Wow. Nyadi perintah udah besedia napi lak ke pemakai enda putus. Lak ke padi enti padi nadai agi nyu rangkai magang sawah padi kitai utai nyunggai tumbuh pemakai nyu nadai ya. Dia akan nyadi lapar pungkang nadai pemakai nya. Burung enda makai jelu enda makai apatah lagi kitai mensia begantung ngagai pemakai lapar pungkang deka nyadi ku iya. Ba menua India memang lapar pungkang, ba menua Afrika memang lapar pungkang udah nyadi. Tang ba kitai nadai ga datai ga baka nya. Tang kitai mesti besedia laban kitai udah meda utai tu nyadi nya meh tanda-tanda pengujung dunya. Tanda-tanda Jesus deka datai kedua kali. Amen. Nya alai kitai ditu oh semua nya jauh din. Nadai patut ka aku tu tak lapar pungkang ku deh. Ya tang nya tanda ya tau kelaparan berlaku. Ya. Ti ba Bup Kudus ba penyanggut lama lebuh maya kemarau panjai nyadi tujuh taun. Ya, nadai pemakai, semua utai mati sampai ke sida iya tadi nyu bebunuh ke anak pangan diri nyadi ke pemakai. Bisi kita temu cerita iya. Ya. Sampai dalam keadaan nya, iya sanggup munuh anak siku, anak siku nya tadi nyadi ke dempa sida iya laban nadai pemakai agi. Jelu nadai agi, utai tanam, utai tupi nadai idup agi. Nya meh lapar pungkang. People will become desperate. Terdesak. Pedih ngiga pemakai. Nama utai ke dibisi, even anak siku, anak iya ulih deka dibunuh iya nyadika pemakai. Ya, lapar pungkang deka nyadi. Ketiga iya nya tanah tanah berenyang, berenyang. Gempa bumi. Au. Suba ninga cerita kitai gempa bumi baru-baru tu ba Turki. Tang diatu au menua atas nyin menua Sabah hari nya gempa bumi nyadi enda. Lalu, anang kitai iran laban kitai tu berada ba garis lintasan au gunung berapi. Iya nya baka ba Sabah Baram ko nya alai orang ngetu ke empangan Baram nya tadi. Laban nya dipansik bala NGO nya nya garis dipansa deka belaku nya gempa bumi. Au bendar sida belaban tang puji Tuhan utai nya enda nyadi. Au laban nya bahaya. Nyadi ketiga gempa bumi. Ha, gempa bumi didi jadi nyadi lalu hasil dari gempa bumi itu menghasilkan tsunami, gelombang ti besai, ya, umbak ti besai. Ya, ya madah ditu. Tanah berenyang, gempa bumi. Lalu keempatnya tadi, ya, kita kena tangkap ya, dia tu kita ba menua bukai. Nak ibuh menua bukai lah menua kita itu. Nanti kita terang-terang reach out ngagai orang bukai ti nak nerima kita. Au. Enggau menyadi kitai sepiak nya, kitai mega ulih ditangkap lalu didakwa. Ya. Ti kitai meda ba tiap-tiap mayuh orang ke sepiak nyin ya ditangkap masuk jil. Enda ibuh nya, enda ibuh ngagai mening ngagai menua China. Menua China memang lah utai nya nyadi. Tang utai nya udah nyadi, benung nyadi lalu deka nyadi. Balat agi deka nyadi. Okey. Ya. Lalu kitai kena tangkap, kena jil, lalu diperinsa. Ya. Lalu kelima, iya nya Injil ngerembai di serata dunia. Ha. Jadi sebedau Tuhan datai kedua kali, Jesus datai kedua kali ko iya. Semua dunia tu mesti ninga Injil. Reti ke nya tadi, semua Injil tu tadi udah datai ba pengujung dunya, ba semua suku bansa. Nadai siku enda kala ninga Injil. Nya pemanas Tuhan. Ya. Iya meri peluang ngagai genap iku orang nesal ati, genap iku orang ninggalka chara pengidup iya ti lama, genap iku orang semina arapka Tuhan Jesus iku. Peluang endang udah diberi, endang udah disedia, endang udah didinga. Injil didinga ke pengujung iya ku iya. Udah Injil tu didinga semua suku bansa, nya baru Tuhan Jesus datai. Ya. Ti kita meda diatu, kita meda Reinhard atau ke siku missionary ke ba menua Afrika lebuh iya ngaga gathering. Orang kita tu menyala nya bisi lah malam Pentekosta deka diada ke baru. Tang ti ba menua Afrika ukai 100,000 ha, berjuta orang datai sekali gathering. Aku enda nemu nya mesti betul-betul beguna ke skill event management ti besai. Satu negara ha, berjuta-juta ti kita meda tu orang nerima Tuhan. Beribu-ribu, beratus ribu. Au. Nyadi diatu mega ba menua Afrika din. Menua Kenya. Ha? Nyadi dia tadi bisi kebangunan rohani, revival ti luar biasa nyadi. Ya. Reti ke nya tadi Injil tu datai ngagai suku-suku bansa ti enda kala dijangkau. Enda kala tepi. Nya alai kita nganjung missionary. Nya alai kita nganjung penginjil. Nya alai kita disikap pagi tu lak ke kitai tu tadi nusui berita ngagai orang ti bedau. Amen. Agi lebuh aku berunding, oh Tuhan, kati bala rumah panjai kami tu. Sekeda nya agi ka, sekeda nya udah nerima, sekeda nya bedau. Sekeda nya agi rindu bepanchak ke babi, sekeda nya agi rindu bepiring, sekeda nya agi rindu ngereja adat lama. Tu adat kita lebih agi maya gawai tu tadi. Sekeda nya agi deka bepiring. Wow. Jaku Tuhan madah, Injil mesti datai ngagai semua suku bansa. Dia iya madah pengujung nya, nya baru aku datai. Wow. Nya baru aku datai. Ya. Ti meda kita ditu berapa persen uh, penduduk dunia tu udah dijangkau oleh Injil. Yang ke mimit dak bedau ni ya. Yang ke mimit dak bedau. Ditu nyamai mai hari ngena media, telefon, ya. Semua. Jadi tiap pagi asal aku aku nganjuang sharing ti kita meda ba grup kita apai nya tadi aku nganjung asal ke beratus mesti beribu orang danjung ke aku. Aku kadang-kadang oh Tuhan lelak mai. Kata oh Tuhan malu mai aku dalam ati kita oh kapak kira. Tak lebuh aku ngingat oh biarlah kerajinanmu tidak kendur. Lak ke pengerajin nuan nya nak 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 berkurang ya. Utanya simple ngingat kurang. Tang lebuh kita ngingat ke jaku tu tadi. Lak ke Injil nya datai ngagai semua sukut dunya. Udah nya ku yang madah. Kita meda ayat Ayat ke 14 tadi. Lalu Injil tu pasal perintah serega deka ngerembai di serata dunya. Nya ke saksi semua bansa orang. Udah nya baru datai pengujung dunya. Udah nya baru datai pengujung dunya. Reti nya tadi ti kita meda nya tadi wah nya semak amen. Kita enda nemu. Aram kita meda ba 1 Tesalonika 5. Ha, okey, peda nya. Ba Matthew agi baru lagi kita merujuk kia. Matthew bagi 24 ayat 36. Matthew 24 ayat 36. Nadai siku orang nemu ni maya hari enggau jam nya datai. Sida melikat di serega enggau anak enda mega nemu. Semina Apai siku aja ti nemu. Penatai Anak Mensia deka baka penusah ti nyadi lebuh rambau Noah menya, baka hari ti apin bah besai nyadi. Lebuh kitai merening ke belakang, flashback, ya, lebuh Noah ngaga bandung ti besai. Ya. Nadai siku orang Arab bawa banjir ti besai deka nyadi. Bah ti besai deka nyadi lalu ngampuhka semua dunya. Mungkin ba maya tu nadai siku orang ulih nyadi suba nya bah ai. Tang kedua nya tadi deka datai baka api yang menghanguskan semua utai. Suba ari ai. Kedua lebuh Jesus datai, iya baka api nganguska semua utai. Ya. Nganguska semua utai. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Nyadi nadai siku orang nemu ku iya. Apai enda nemu. Eh, okey. Melikat enda nemu, anak enda nemu, Jesus empu enda nemu kemaya iya deka datai. Tang semina apai aja nemu. Ya. Apai reti nya Allah Taala siku aja ti nemu kemaya Jesus nya dianjung iya datai baru kedua kali. Keterubah iya datai nyadi anak mit, diada ke nyadi anak mit. Kita gaga, kita excited nyambut Christmas. Jesus ada. Jesus telah lahir. Dia telah lahir. Ha, ia udah ada ba Bethlehem. Semua gaga. Tang penatai iya kedua kali, iya sebagai raja. Ngalah ke semua penguasa. Ngeredak ke semua pala munsuh. Ya. Galah ke semua utai ti nyadi ke penanggul ba pengidup kitai. Nya alai aku ke nunjuk slide nya tadi nadai peda. Ya, nyadi orang ti arap deka diangkat ke idup baru. Tan ya. Lalu sebedau penusah ti balat gi ari semua penusah ti enda kala diasai ke kitai ari suba sampai ke sehari tu. Ya, penusah ti ke datai tadi deka datai enggau naka iya pemedis. Nya dikumbai kitai rapture. Aku enda negu nya. Okey. Nya tanda iya. Lebuh bala murid tu tadi nanya Jesus, Nama tanda nuan deka datai kedua kali ku iya. Tu tanda iya. Ya. Kita meda perang, lapar pungkang, tanah berenyang, orang Kristian ditangkap, dipegedi, dijil, lalu Injil ngerembai. Ya, pengujung tu tadi Injil ngerembai ngagai seluruh dunya. Semua orang diberi kesempatan mendengarkan Injil. Ya. Ti nuan udah ninga Injil pagi tu. Bekunsi menya enggau orang bukai. Nyadi dinya kita nemu nadai siku orang nemu. Nuan enda nemu, aku enda nemu kemaya jam, kemaya waktu. Malaikat pun enda nemu utai nya baka nyadi. Kita meda ba 2 Peter 3 ayat 10. Au. Ayat 8, 9 enggau 10. Madah munyi tu. Dipeda Tuhan pengelama satu sehari enggau seribu taun nadai bida ba iya pengelama dua bengkah nya tak sebaka. Ba Tuhan nadai bisi timpuh baka kita nya tadi kalender. Iya sebaka satu hari sama seribu taun ku iya. Seribu taun sama satu hari. Ya. Nya utai ke dipadah ke ditu. 2 Peter 3 ayat 8. Ayat 9 Tuhan enda lubah ngereja utai ti udah disemaya iya munyi ku sida sida sekeda runding orang. Nya madah Tuhan enda lubah ngereja semua utai ti udah disemaya iya. Ti Tuhan nya madah iya deka datai, iya deka ngereja nya. Iya enda kala lubah, iya enda kala jampat. Ya, tang chun-chun ba maya iya. Tang penatai Tuhan deka datai baka penchuri. Penatai Tuhan deka datai baka penchuri. Amen. Nyadi kitai enda nemu. Enti kitai nemu penchuri nya datai ba rumah kitai, tentu kitai besedia nya. Mayuh kitai nupi uduk. Ora ke bisi nyala. Ya. Nya tindakan kitai lah. Lah ke kitai nemu bisi sign nya, bisi tanda. Masang alarm, masang kamera, masang CCTV. Ya. Connect ngagai handphone kitai kini enti kitai nadai ba rumah. Ha, kitai ulih meda dini-dini kitai ba rumah kitai. Jadi nya usaha manusia menyedarkan kitai bila Jesus tu deka orang enti bisa pencuri nya deka datai ngagai kitai. Tang kitai enda nemu kemaya pencuri nya datai deka encuri rusak utai ti ba rumah kitai. Ya. Nyadi kedua tu tadi ya kitai enda nemu nama kemaya iya nyadi, kemaya iya datai. Iya baka pencuri. Ya kitai madah oh agi lama agi ku kitai. Jaku Tuhan madah sehari sama sebaka seribu taun, seribu taun sama sebaka satu hari. Nadai beza ba mata Tuhan. Lebuh iya deka ngereja utai nya, utai nya deka nyadi nitihka semaya iya tepat pada waktu nya. Ya. Jadi kedua, nadai siku kitai nemu leb kemaya iya datai. Lebuh kitai enda nemu kemaya iya datai tadi, nama tindakan kitai? Enti kitai nemu maya baka event kitai, anniversary, ulang taun kitai nyamai kitai besedia enda nama utai ti perlu disedia kitai. Oh, Tuhan Jesus deka datai taun depan. Taun tu aku mesti bebendar datai ngagai gereja. Nadai kala miss datai hari minggu. Nadai kala miss datai gempuru. Sampi nadai kala miss datai nama nya tadi cell group semua gereja pengawa aktiviti aktiviti gereja aku enggau magang. Ha oh ti dosa aku bedau diampun aku minta ampun ngagai Tuhan. Enti orang ti bedau salah besalah ngelaban aku ngemedih aku aku bedau minta ampun aku minta ampun ngagai iya laban taun depan Tuhan Jesus deka datai. Ha ti bisi baka nya neh. Kitai nemu Oh taun tahun depan. Sebedau tahun depan nya semua pengidup aku tu mesti diselesaikan. Ha, nya kita nemu, tang kita enda nemu. Kadai maya nya dini endur tua deh. Puji Tuhan ti meda baka da imbai tadi nya. Berapa tahun? Tahun 1989 semua maya nya aku baru dibaptisa. Ha? Tiba-tiba tampai ba taat tu aku nya nadai peda agi. Ha. Tiba-tiba maya nya ga Tuhan Jesus datai ba pengidup kitai. Ba dini kitai munyi ku jaku Tuhan. Lak ke sida baka gigi yang bergerik nama kati ku jaku bahasa Indonesia gigi yang bergertak. Ha? Baka orang ke ngetup ngelik pemedis maya nya. Jadi berat mimit aja pagi tu tapi nya ngingatka kitai bawa kitai wujud laban kitai nganti penatai Tuhan Jesus kedua kali. Ba dunya tu jaku Tuhan madah kitai tu enda panjai umur. Ha? 70, 80, 90, 100, 120. Nya wow baka sida Moses. Jadi. Dini tenaga nuan, dini usaha nuan, dini semua sumber nuan ditumpuka nuan deh. Nganti dulu meh ya ku kitai. Mayuh utai belo diselesaika. Aku bedau abis belajar, aku bedau bulih kereja. Nganti udah bulih kereja baru kitai ka serius. Aku bedau bebini, aku bedau belaki. Nganti udah bini belaki baru aku ka serius. Ya ngagai Tuhan. Ya agi mayuh pejalai. Usia makin muda, agi biak. Ya. Nyadi nya runding mensia. Kitai enda nemu bila Tuhan datai, iya datai baka penchuri nadai madahka kitai. Tang dia iya madah timpuh nya ukai nyadi satu masalah bagi iya, tang iya udah meri tanda. Tanda tanda. Amen. Lalu semua kitai nemu, semua kitai meda, lalu semua kitai benung mengalami iya. Ya. Jadi lebuh ke meda, oh, Engka Tuhan ngasuh kitai ngajar utai tu. Nama utai patut dikereja kitai? Aram kitai meda ba Luke bagi 21. Okey, nak kacau ninga aja. Ayat 34 ngagai 36. Munyi tu ku iya. Bejaga kita. Anang masau jam diri ngintu mayuh macham pengerami enggau ngirup ai bisa. Anang irauka pengidup di dunya tu laban ari nya tau datai ngenyit ba kita. Satu, bejaga kita, ku iya. Nama tindakan kitai lebuh kitai nganti penatai Jesus kedua kali? Satu, kitai mesti bejaga. Anang masau jam diri kitai. Anang masau jam kitai ngintu mayuh macham pengerami. Ha? Pengerami enggau ngirup ai bisa. Ha? Anang irau ke pengidup di dunya tu laban ari nya tau datai ngenyit ba kitai. Ya, ari nya tau datai ngenyit ba kitai. Ya, tu wake up call ngagai kitai. Ha? Ya. Lalu 36, kemejuk angka 36. Anang nak berjaga serta selalu bersampi. Kedua, satu, berjaga. Anang ngintu pengerami enggau orang bihirup kai bisa. Pengerami te macam utai. Kedua, anang nak berjaga serta selalu bersampi. Awak ke kita deka bisi pengeriang. Kitai besampi laki kitai bisi pengering ngambika kita tau likun ari semua utai ti deka nyadi lalu bediri di mua Anak Mensia. 36 iya madah, Bejaga lalu besampi. Amen. Oh. Udah tu ila penuh kita gempuru sampi kitai kan. Tuhan madah bejaga lalu besampi. Lak ke nuan bulih pengering. Amen. Oh, maya nya ila nya madah jaku Tuhan madah mayuh orang kecelap. Mayuh orang ngiga pengaya, pengeraja, mayuh orang nya lembau, mayuh orang deka ninga ke ajar ti ngerinduka ati sida iya aja. Ya. Tang jaku Tuhan madah, anang enda bejaga sereta besampi awakka kita bisi pengering. Nama kebuah? Laban maya nya maya ti paling iya sukar. Diatu pun kita ngasai kitai pedis nya. Wow. Bejaga sereta besampi awakka nuan bulih pengering. Ya. Ba beberapa bulan tu mayuh mayuh utai nyadi kelebih agi ba accident. Tiap kali ke meda Sarawak Edition semua orang melaporkan kemalangan. Ya. Kemalangan jalai raya. Minggu nya kemari motosikal siti ngelantak nama nya kereta kami depan depan aku pun enda nemu nama kebuah iya ngelih aku ari sebuah sempit amai ke nyadi ka lebuh ke pariat deh ti ngelih. Ngembal ke cermin pintu kami pelanting terengkah ba depan depan pintu gereja kitai. Ya. Oh, puji Tuhan dalam aku lalu tegenung. Ti mati ba depan gereja kitai aku. Enda angkat. Ya, puji terima kasih ngagai bala ke. Datai bala inu enda bala sida lalu ngecik ya. Oh nadai ka menyan. Menyadi kita sesuai tawai. Nadai rusak ko ya. Puji Tuhan. Amen. Oh, baru aku lega. Sida lalu ngangkat. Laban lama enda angkat lalu meram diri dia. Oh, udah betul lagi kata aku. Tapi udah nya aku lalu ya. Kita bersampi. Ya, nurun tadi bersampi Tuhan. God grant us mercy journey. Baik kami datai dengan selamat ke gereja. Tapi datai berdepan gereja enggak. Ha, jadi. Tapi mak maya nya puji Tuhan laban kita udah bersampi kita kering ya. Kita nak panik. Tuhan buka jalan. Tuhan ngelindung taja iblis nya tadi ngau naka ulih ngambi kesempatan ngagai kitai menyadi dalam Tuhan lak ke kitai bulih pengering. Kemalangan bisi nyadi. Jaku Tuhan madah kiba kanan kitai. Au. Tapi Tuhan tetap nyaga memelihara kitai. Minggu tu tadi kitai menyenda menyadi kitai siku pastor. Au. Puji Tuhan iya udah di operate orang lalu mata iya. Minggu nya mari maya uh, nama nya gempuru seminar kaum ibu dia iya bemalam ba gereja kitai dia. Ya. Dia nya lebuh ke enggau ngagai ke seminar nya tadi baka aku nurun kerja iya nganyung nembiak seminar. Seminar muda-mudi Sri Aman. Tuhan tak orang. Ya, lagi tu ninga rita orang ke lantak nya udah nadai. Ya. Jadi aku bejaku enggau Apai Arun tadi. Oh, anak iya mega ngelantak orang. Ya. Aku terbeli ke Sibu empat lama dua sebulan lepas. Datai kerita ngelamba aku ga kelantak ai. Lalu mayuh mega cerita kitai ke ditu mayuh mai accident. Au. Siti mesti roh nya aku meda roh kecelakaan, roh kemalangan. Kita mesti ngalahka nya. Kita besampi lagi. Amen. Lak ke kita dilindung oleh Tuhan. Utai nya tu nyadi tang utai nya nak ngemedis kitai. Bisi cara Tuhan ngelindung kitai. Amen. Nya alai nyadi lebuh kitai memandu bejalai raya, kitai bebendar gawa ke Tuhan, bebendar ngereja pengawa Tuhan, bebendar enggau aktiviti gereja tang dalam masa iya sama mega iblis seperti singa Ya, mengaum. Tak ani irau, singa nya semina ngaum aja, nadai ngili. Ka ngenakutka kitai. Amen. Ya, baka remaung negung. Ya, tang semina ngemba kitai aja ya. Ya ngemba kitai lalu uh, ya tang ya nadai berkuasa neguk kitai. Amen. Tuhan ngelindung kitai. Nyadi menyadi dalam Tuhan. Nya alai bebendar kita mesti besampi. Au. Minta Tuhan ma madik kita Kevin pun kena mega. Mayuh mal pasal Indi pun kena mega. Ha, mayuh orang kena accident beberapa bulan tu. Ya. Kita mesti besampi. Jaku Tuhan madah besampi, bersedia, berjaga, besampi. Lak ke nuan bulih pengering ti datai ari Tuhan lebuh utai nya datai. Amen. CBC adalah CBC gereja ti besampi. Amen. Aku percaya nuan nak datai kitu tapi nuan besampi enggau online, nuan mega besampi di rumah, nuan diri ke mensebah sampi nuan mega dini-dini endur. Okey. Nya Luke 24, 34 ngagai 36. Okey. Matthew 24 ayat 44 kita tadi pulai kita baru. Enda tau enda selalu besedia laban Anak Mensia deka datai sebarang maya lebuh kita enda ngadang utai nya datai. Ya. Iya selalu ngingatka kitai, kitai mesti besedia. Besedia reti nya tadi, ha, kitai selalu besampi. Ya. Selalu macha jaku Tuhan. Selalu kitai nya tadi pengidup kitai nya tadi enda pengidup roh kitai enda mati, enda tinduk. Ya. Aram kitai ngabas ati kitai. Lebuh Jesus datai kedua kali ba pemandang, ti kitai meda tujuh iti pesan ngagai gereja ba ba penyanggup baru nya tadi, ba pemandang nya tadi. Sebenarnya tujuh iti tempat tu tadi ngelambangka ati kitai siku-siku. Amen. Nyambut penatai Tuhan Jesus. Kita meda ba pemandang bagi dua. Aku udah kala bekunsi ke tu asai aku. Tang aku semina ka ngambi poin-poin ba tujuh iti jemaat tu, ba eklesia tu. Ya. Pemandang bagi dua ayat satu ngagai ayat ke ya. Bagi dua, bagi tiga. Au, pemandang bagi dua enggau bagi tiga. Tang kitai ngambi iya siti-siti. Keterubah iya nya Jesus Ya. Bejaku ngagai jemaat di Epesus. Anggap ja kita tu orang Epesus. Epesus nya nuan enggau aku. Lalu jaku Tuhan madah munyi tu diambi aku. Iya poin ngagai ati orang Epesus. Iya nunjuk ngagai ati nuan enggau aku mega. Ya. Pagi tu. Ngagai seruan eklisia di Epesus. Tu pesan ari iya ti megai tujuh iti bintang ba jari kanan iya, iya ti bejalai nengah tujuh iti penuduk lampu ti digaga ari emas. Aku nemu utai ti digaga nuan, ku iya madah ngagai. Orang Episus, aku nemu utai ti digaga nuan, aku nemu pemadas pemuas nuan gawa enggau pengeliat ati nuan. Aku nemu nuan enda ulih natka pemedis ati diri ngagai orang ti jai, lalu nuan udah nguji sida ti ngumbai sida rasul, tang ukai, lalu udah nya nemu sida nya orang ti bula nya bula. Nuan liat ati, nuan udah merinsa ketegal aku, lalu nuan udah man mantul. Lalu nuan nadai mantul, nuan nadai mantul. Tang tu ayat ke depuin aku ngagai orang di Epesus. Tang tu utai ti salah pasal nuan. Diatu nuan nyau enda rindu ke aku baka ti keterubah. Satu, diatu nuan nyau enda rindu ke aku baka ti keterubah. Lebuh aku merening diri aku empu, Tuhan, ku madah, kati nuan madah ke aku tu nyu enda rindu ke nuan agi. Ya. Kedua, aku merening nya baru, aku ngerunding jaku Tuhan nya baru, madah munyi tu, tang nuan tu utai ti salah pasal nuan. Kedua kali aku macha, Diatu nuan nyau enda rindu ke aku baka ti terubah. Nama ti tengasuh pengerindu kitai ke terubah ngagai Tuhan nya tadi nyau lenyau. Ya. Ingatka naka ni nuan udah labuh ngesal sereta lengka ke dosa. Satu, nyangka pengerindu kitai ke Tuhan enda baka pengerindu kitai ke terubah. Ti kitai meda pengerindu laki enggau bini, keterubah nuan bepangan, keterubah kita nya diiting, keterubah kitai nya tadi enggai jauh ari pangan diri. Amai neh bakih. Ya. Ya. Rindu. Nadai nemu hari nya. Betul. Jadi Tuhan mega baka nya. Ha? Nadai nemu hari, nadai nemu jam. Enda sedar, nadai nemu lapar. Nadai berasai punya kawan. Ya. Jadi nya pengerindu ti keterubah nya tadi. Lebuh Tuhan Jesus madah pengerindu nuan ke terubah nya tadi ke aku nya tadi nyu enda baka pengerindu nuan ti keterubah ngelala aku. Mayuh utai datai maya nya. Au. Mayuh utai ngambi komitmen nuan. Ya, memang kan. Mayuh utai ngerampas masa nuan enggau Tuhan. Ya. Mayuh utai ngerindu ke nuan. Kelebih agi apabila zaman diatu zaman telefon kan. Manas telefon nya da semua Bible bisi dia, jaku Tuhan bisi dia kena ngiga carian bisi dia. Ya, nya gelombang industri digital keempat tauka kelima diatu ti kita belajar ba teknologi deh. Revolusi industri kelima di mana semua data bisi magang dia. Enda perlu nuan ngiga ngagai opis pen baka kami ke gawa. Enda kemu kami nya ngiga ngagai opis perintah siti-siti niki-niki. Tak semua utai nya klik ngagai dia, bisi password, semua data bisi dia lalu nuan semina analyse data nya aja. Ya. Jadi Nyadi nya handphone nya tadi, teknologi. Nyangka nya kini ngerampas masa kitai nya ngagai Tuhan nya alai pengerindu kitai semakin hari semakin berubah. Semakin hari semakin lembau, semakin hari semakin mimit. Jaku Tuhan keterubah, sebedau aku datai, chik ati nuan, lak ke pengerindu nuan nya baka pengerindu ti keterubah. Anang berubah mimit. Ya. Satu. Kedua, nya ngagai orang Epesus. Ba Epesus tu tadi mayuh mayuh utai nyadi. Ba house group aku kami belajar tentang bup Epesus beberapa bulan, bulan satu sampai bulan empat tu tadi. Enda ambih ambih. Tang mayuh utai ditemu ba bup Epesus tu tadi. Orang Epesus tu deka ngereja pengawa ti kamah. Ha. Okey nya Epesus. Kedua nya ngagai orang Smyrna, jemaat di Smyrna. Okey ti kitai baka orang Epesus nya tadi nyadi pagi tu nesal ati lengka ke dosa datai ngagai Tuhan pulihkan hubungan ti manas ngagai Tuhan. Kedua iya nya ba orang Smyrna tu sida takut ke penguji. Baka kitai tadi. Mayuh mayuh utai nguji kitai ne ya. Penyakit, ya accident. Au, macham utai, penusah ba tempat kerja, penusah ba ruang bilik, penusah enggau semua utai lah nibuh ke sebut aja penusah. Dituntung penusah. Au. Takut kena penusah. Ya. Ati kitai aja tadi. Nyadi jaku Tuhan madah nuan mesti besampi lak ke nuan kering lebuh penguji datai. Amen. Kedua, nya timbal iya tadi. Kitai takut ke utai ke enda nemu, uncertainty. Utai ke enda nemu tiba-tiba nyadi ba kitai lalu kitai panik. Au. Nya orang Smirna. Takut ke penguji. Tang ingat jaku Tuhan, semua penguji ke datai ba kitai enda ngelui ari pengering kitai. Amen. Semua penguji ti dituntung nuan enda ngelui ari pengering nuan, enda ngelui ari utai ti ulih ditatka nuan. Kingatka jaku Tuhan tu. Tuhan, penguji tu besai, enda ulih aku menghadapi iya. Tang jaku nuan madah, semua penguji ti datai nuntung aku enda ngelui ari pengering aku, enda ngelui ari ti ulih ditatka aku. Reti ke nya lebuh penguji nya datai, nuan ulih bertahan. Amen. Nuan tan laban penguji nya laban Tuhan madah iya enda ngelui. Lalu semua utai ti nyadi ba kitai nya pulai ke pemanas. Amen. Pulai ke pemanas. Dia nemu semua orang ke enggau aku insiden nya aku nganjung iya jaku Tuhan. Enda ngelalau dia nya ngaga kontak. Nya pulai ke pemanas lah. Iya bisi kesempatan ngelala Tuhan. Iya ukai orang Kristian. Tang aku merani ke diri nganjung jaku Tuhan. Jadi semua utai ke nyadi nya pulai ke pemanas. Mata kitai mungkin enda ulih tepeda ke iya, tang Tuhan bisi juluk ati. Ketiga nya ngagai orang di Pergamon. Nyadi ba jemaat tu, ba orang Kristian ba menua Pergamon tu tadi, sida itu diau Ba perintah ti dipegai perintah sitan, ku nya jaku lah. Cuma jaku ba kitai tu tadi kan mayuh kitai diau ba orang enda ngelala Tuhan aaa ti enda terlalu berat baka nya. Kitai begulai enggau orang ti enda ngelala Tuhan kan. Enda sama pengarap. Ya. Tang lebuh sita diau dia kitai tu nyadi terang enggau garam dunya ku jaku Tuhan. Kitai tu nyadi saksi. Tang ba orang Pergamum tu tadi Tuhan engkah ke sida iya ba endur nya la ke sida nyadi saksi. Tang sida tu tadi nitih ke ajar orang ti ngembuan endur nya, mempu ba menua nya. Jaku Tuhan madah menua nya menua diempu diibun diuan perintah Sitan. Lalu sida tu dengkah Tuhan dia nyadi ke saksi tang enda mukai-mukai nyau nyuka aku tadi laban enda kering dia sida nitih ke ajar orang ba menua nya. Amen. Jadi Ba kitai, lebuh Tuhan ngengkahka kitai ba siti-siti endur, ya, aku pechaya utai nya bisi tuju. Lalu, ba tu nya tadi bisi dua iku orang ti ngajar utai ti enda manah. Satu nama iya Balaam, dua nama iya Nikolidin. Ya. Balaam tu ngajar orang makai piring ti disembah ngagai engkeramba. Ya, ngagai gawai tu, nyangka nuan enda kala ninga ajar Ti manuk nya udah disayat kena orang miring, ti babi nya udah digayang orang kena orang miring, utai nya disembahkan ngagai engkeramba. Amen. Lalu utai nya enda ulih dempa. Betul? Ha, nya laban nya piring. Jaku Tuhan madah piring ti dinjuk ngagai engkeramba. Ya. Jadi lebuh kita diau ba menua panjai nyadi orang Kristian, ha, kita berhadapan dengan utai tu kan. Ha, mana ngachau udah besampi ko dia. Tak ingat ke Tuhan yang pada dipersembahkan kepada berhala. Anang ngambil nya, betul? Okey. Jadi Balaam tu ngajar baka nya, ya, ngajar orang, narit orang Kristian makai utai ti dipersembahkan ngagai keramba petara ti bula. Ya, satu. Kedua, iya mega ngajar orang ngereja pengawa ti kamah. Ya. Pengawa ti kamah. Ha, enti kitai meda ba seminar ha, ya, wanita kan bisi bala praise worship tu belagu tapi udah nya ngagai pub, udah nya ngagai pusat pelacuran nya ngereja pengawa ti kamah lah. Straight forward aku enggai melindung agi utai tu. Ya. Ya. Betul nah. Ngereja pengawa ti kamah. Ya. Nyadi sida tu ngajar utai ti baka nya. Nyadi laban menua nya menang menua ti kamah. Perintah Sitan jaku iya madah ba orang ba jemaat ba menua Pergamum tu. Ya. Nyadi sida iya ditarit ulih ajar ti baka nya. Ya. Kedua. Ketiga, pesan di Tiatira. Ya. Ya, okey, okey, ketiga, ke satu, ke keempat. Jemaat di Tiatira tu mega sama baka jemaat di Pergamum. Da perzinaan engkeramba. Dua iti tu tadi nyembah berhala, nyembah petara ti bula. Ya. Nyadi orang ti betuai ke ngereja pengawa nya iya nya Jezebel. Ti kitai bisi roh Jezebel tu, roh indu. Indu tu iya nya roh aaa iya ngenakutka jaku Indonesia meda intimidasi. Ha. Nyadi Jesebel tu tadi ti iya bejaku laki takut ke iya. Au. Lalu iya ngajar utai ti kamah. Ha. Iya ngumbai diri ngajar pesan Allah Taala. Tang iya ngajar nembiak Allah Taala ngereja utai ti kamah makai piring diberi ke engkeramba. Tapi lebuh Jesebel tu bejaku, orang takut ke iya. Ha. Ti kitai meda ba Nabi Elijah, Nabi Elijah. Elijah nya kan dia udah munuh mayuh petara Baal. Tapi apabila Jezebel tu indu tu tadi nyadi raja nya tadi ninga iya lalu ka munuh Elijah. Lalu Elijah lari takut. Sekali Jezebel tu bejaku iya ulih ngenakutka siku nabi. Ya. Jadi kitai mega Roh Jesebel tu mesti dialahka kitai. Enti kitai ngasai diintimidasi, diketakutka, diemba, au. Ha, nya tadi intimidasi nya jaku Indonesia, jaku bahasa Malaysia. Intimidation. Au. Iya ngemba kitai, iya ngenakutka kitai. Au. Iya ngasuh kitai nya tadi, wah, kesal ati. Roh nya adalah roh Jezebel. Roh ti ngenakutka nuan ba kereja nuan iya ngasuh nuan stress. Iya ngasuh nuan nya tadi enda selesa. Iya ngasuh nuan nya enda perform enggau chukup manah laban nuan diintimidasi, dikenakut, diemba. Bisi roh ti baka nya ti selalu ngenakutka nuan, ngasuhka nuan nadai harapan. Roh tu mesti kitai alah. Amen. Jadi enti kita ngasaika bisi utai nya diintimidasi nuan diemba belama lama lama lama, roh nya adalah roh Jezebel. Roh ti ngenakutka nuan. Au. Roh ti ngasuh nuan nya paralyzed. Lumpuh. Selalu takut lalu nuan deka quit. Lalu takut nuan deka lari ari masalah nya. Tang, ku besampi awakka roh Joshua kering sereta berani ngalahka roh Jezebel ti tadi. Amen. Ya, roh Joshua ngalahka roh Jezebel. Iya nya Roh Kudus empu meri nuan pemerani ngalahka roh ti selalu ngenakutka nuan. Kadang-kadang penyakit kitai lebuh kitai oh ya baka tu baka baka accident mengalami ah tu. Jadi kita mesti bisi roh Roh Kudus ti ngalahka roh Jezebel tu. Okey, nya Pergamum enggau Tiatira. Dua iti utai tu sama aja masalah ti nyadi ba jemaat dia. Satu engkeramba, dua utai ti kamah. Utai ti kamah tu mayuh kita empu nemu. Enda ibuh ku nerang ku enggau detail, enggau silik. Ya. Utai ti kamah, kamah. Kamah ari segi jaku, kamah ari segi kereja. Ya. Kelima iya nya ngagai orang di Sardis. Ngagai jemaat di Sardis, Tuhan Jesus madah utai ti dikereja nuan enda chukup manah ku iya. Ya. Ba pemandang bagi tiga. Okey. Utai ti laban nuan nemu utai ti dikereja nuan agi kurang pemadas di mua Allah Taala. Okey. Kitai ngereja semua pengawa nya mungkin utai nya empai chukup manah ba mua Allah Taala. Anang putus asa. Ya. Utai nya empai chukup manah. Reti nya tadi kitai tu dalam proses menuju ke kesempurnaan. Nadai siku kitai tu tadi perfect. Nya kebuah kitai bisi ditu laban kitai deka ninga jaku Tuhan. Ya. Tang ti utai nya empai chukup manah dipeda Allah Taala semina lebuh kitai duduk lalu belematika ti utai nya empai chukup manah. Empai chukup sempurna. Bisi utai dilalai, bisi utai bedau diselesaikan, bisi utai bedau dibereskan nuan ba mua Allah Taala. Ya. Nya utai nya empai chukup manah ba mua Tuhan. Nya utai ke disebut Tuhan ngagai orang ba menua Sardis. Ngagai keenam meh nya jemaat di Philadelphia. Ngagai orang di Philadelphia tu tadi, aku pechaya nya mega ngagai siku kitai. Tuhan ukai nunjukka semina nunjukka penyalah kitai, tang iya nunjukka pengering ti bisi ba kitai. Amen. Ya. Iya madahka enti nuan bisi penyalah, bisi pengurang, lak ke utai nya dipulihkan, dikemanahka, dikemetulka. Ya. Lawakka lebuh Tuhan datai kedua kali, nuan dipeda iya nyadi pengantin ti chukup bajik, chukup sempurna, chukup manah lalu nuan layak nyadi pengantin iya. Jadi ba enam tu tadi, Bisi kunchi ti enggi peturun Raja David lalu lebuh iya muka pintu nadai orang ulih nutup. Lalu lebuh iya nutup pintu, nadai orang ulih muka. Aku udah meri muka pintu ba mua nuan, lalu nadai orang ulih muka. Tuhan bejaku enggau orang di Philadelphia, Tuhan nuan bisi kunchi Raja David. Reti nya tadi nuan bisi kunchi, nuan bisi kuasa muka berkat. Ya, nuan mega bisi kuasa nutup sumpah. Ya. Lebuh utai nya dibuka ngagai nuan, nadai orang ulih nutup iya. Amen. Lebuh Tuhan ngangkatka nuan, nadai orang ulih ngelabuhka nuan. Amen. Lebuh Tuhan memberkati nuan, nadai berkat, nadai orang ulih nagang berkat nya datai ngagai nuan. Nya erti jaku kunchi tu tadi. Lebuh Tuhan bejaku, Aku meri kunchi ngagai nuan. Kunchi peturun David. Ya. Lebuh Tuhan ngangkatka nuan, nadai orang ulih ngelabuhka nuan. Lebuh Tuhan muka peluang ngagai nuan, nadai orang ulih nutup pintu nya ngagai nuan. Amen. Lebuh orang Tuhan nya tadi udah merekatka nuan, nadai orang ulih nagang berkat nya datai ngagai nuan. Nadai orang ulih enchuri berkat nya datai ngagai nuan. Nya semaya nuan. Tuhan meri kunchi ngagai genap iku kitai ti ngelala Tuhan pagi tu. Amen. Amen. Iya udah muka kunchi nya, pintu nya ngena kunchi. Nama iya Jesus. Haleluya. Lalu nama iya Jesus. Ya. Jadi buat kita hidup ba dunya tu, ba saat ti paling kritikal tu, ba saat ti paling mar tu, Tuhan meri kita kunchi. Ya. Jadi ketujuh enam tadi kunci ya. Jadi ketujuh nya tadi Laodicea, jemaat ti penudi. Ba jemaat ti penudi tu tadi ya. Keterubah nya tadi pengerindu ke uh, ngagai jemaat di menua Ephesus yang madah nuan pengerindu nuan nak baka pengerindu ke keterubah. Ke penutup ya ketujuh tu Iya madah, Pengerindu nuan nya tak nyilap nama nyilu kuku. Enda chelap, enda angat. Lebuh nuan nyilu kuku, aku deka nama ngeluaka nuan. Aku deka memuntahka nuan. Jaku kita ngeluak je tadi lempung agi ti kita ngena jaku bahasa Melayu tadi. Aku akan memuntahkan kamu. Lebuh utai nyadi mutah, sapa ulih makai? Semina uduk aja ulih makai mutah. Nadai orang berani. Ya. Ti kita meda cerita badang ke ingat kita. Jadi sama umur aku je tadi cerita bup badang. Badang ti nuan ka kering ku ya empak mutah ku ku betul tak? Ha, nya lain ni lain cerita. Cerita legenda. Ya. Lebuh kitai nyeluk kuku Tuhan deka ngeluak ke kitai. Nya alai anang nyeluk kuku. Amen. Sentiasa bersemangat datai ngagai Tuhan. Ya. Sentiasa semangat nya baka pengerindu ti keterubah. Ya. Ngai jauh sentiasa semak, ngansak sesemak sesemak agi. Ya, ni baka lagu. Ya. Nya alai ketujuh tu tadi. Ya. Pengerindu nuan. Ya, anang nyeluk kuku. Ha? Amen. Pengerindu kitai ngagai Tuhan anang nyeluk kuku. Laban lebuh kita nyeluk kuku, kitai deka dilewa ka. Ya, nya paling paling sedih dalam kehidupan kitai. Mayuh orang udah dilewa. Ya, mayuh orang ninggal ke jalai Tuhan. Ya. Nya alai Kitai belagu aku udah mutus nitih ke Jesus. Ngai badu, ngai badu. Amen. Nah. Aku udah mutus nitih ke Jesus. Aku udah mutus nitih ke Jesus. Aku udah mutus nitih ke Jesus. Ngai badu, ngai badu. Tuhan di mua, dunya di belakang. Tuhan di mua, dunya di belakang. Tuhan di mua, dunya di belakang. Enggai badu, enggai badu. Enggai badu, enggai badu. Amai. Semua orang ke baptisa, lagu tu memulakan perjalanan kehidupan nuan. Enggai badu, enggai badu, enggai badu nitih ke Jesus. Amen. Haleluya. Aram kita berdiri. Haleluya. Ku ngangau ke bala tim puji enggau sembah. Kena aku ngujung ke iya, aku macha jaku Tuhan ba 2 Timoti bagi 4. ayat tujuh munyi tu enggau lapan. Nyadi pasal aku maya udah datai endur aku deka digagai digagaka piring timpuh udah datai endur aku ninggalka dunya tu. Aku udah enggau naka ulih belaban dalam lumba. Aku udah belanda datai ke ujung. Aku udah ngintu pengarap. Lalu diatu, perais pemenang udah nganti aku. Mengut makota pengelurus ti diberi Tuhan ti nyadi ke hakim pengelurus lebuh hari penatai Iya, lalu ukai semina aku aja, tang ke semua sida ti nganti maya Iya pegari enggau ati ti rindu. Kitai nganti Tuhan datai kedua kali enggau pengering ti datai ari Tuhan. Kitai enda mampu bertahan, kitai enda tan. Nya alai malam pagi tu kitai gunaka pengering. Nya alai lebuh kitai besampi. Lebuh kitai besampi, lebuh kitai muji Tuhan, kitai diberi pengering. Ha? Kita diberi pengering. Laban munyi ku jaku Tuhan. Masa tu adalah masa yang sukar. Lagu baik aku sembah. Nyerang item puji sembah. Aku sembah dalam ibu nuan. Ku nyerah ke semua Ke ngasai ke teguh nuan. Nuan dingin aku. Nadai orang bukan. Sapa ulih nganti nuan. Mana baka nuan Tuhan. Oh aku Tuhan pulai ngagai nuan. Mina nuan aja di endur aku bepanggai. Mina nuan aja dalam ati aku. Ya baik ku semak nuan. Baik ku semak nuan dalam ibu nuan. Ku nyerah ke semua Ke ngasai ke teguh nuan. Nuan dingin aku. Nadai orang bukan. Sapa ulih nganti nuan. Mana baka nuan Tuhan. Tulung aku Tuhan pulai ngagai nuan. Mina nuan aja di endur aku. Di endur aku bepanggai Semina nuan aja Dalam ati aku. Terima kasih. Amen Jesus. Semina nuan aja Tuhan no kami berlampai. Semina nuan aja Tuhan no kami bepanggai. Semina nuan aja Tuhan no kami nyerah ke semua penghidup kami tu. Nuan nemu ati kami. Nuan nemu penghidup kami. Nuan nemu nama utai ke bisi ba runding kami. Justru dalam pengelemi kami, lak ke kuasa Nuan nya makin nyata dipeda kami. Tuhan Nuan ngangkatka kami, Nuan ngelindung kami, Nuan meri pengering ngagai kami lebuh kami betempuh enggau utai ti enda ulih ditatka kami, utai ti enda ulih dilalui kami. Tuhan Nuan hadir, Nuan bisi dia, Nuan bisi di tengah kami. Nuan Roh Kudus nya roh penyanding penemu kami, Roh Kudus nya roh menghiburkan ati kami, Roh Kudus nya muka jalai ngagai kami, Roh Kudus nya meri kami pengering lebuh kami lemi Tuhan. Haleluya. Jesus. Haleluya. Aram kita belagu lagu Tuhan. Yes, God. Haleluya. Oh, awak kita ada semak dari Tuhan. Dalam hibur nuan Yes, Lord. Terang ke semua Angkat lagu tu jadi kesampi kita. Kasai ke teguh Oh Tuhan, Tuhan teguk hati kami pagi itu. Dingin aku Nadai kurang bukan Sapa ulih nganti Tuhan Mana bakal Tuhan Tuhan Tulung aku Tuhan Pulai ngagai Nuan Semina Nuan aja Di endur aku bepanggai Semina Nuan aja Dalam hati aku Semina Nuan aja Di endur aku bepanggai Semina Nuan aja Dalam hati aku. Amen. Thank you Jesus. Terima kasih Tuhan pagi itu. Nuan ingat ke kami sekali lagi. Nuan ngasuh kami datai ngagai Nuan semak lagi. Nuan ngasuh kami ngelala Nuan ngau manas lagi. Ti bisi utai nak manas daripada Nuan ba penghidup kami. Nda cukup manas. Pagi tu Tuhan, saup kami ngemanah kutainya. Saup kami ngasuh utainya manah daripada Nuan. Manah tiasai ke Nuan. Lalu mulia ke nama Nuan. Jesus tu penghidup kami. Baka periuk tanah. Digaga, ditempa, ditunu, dilicin ke Nuan, lalu dikemanah ke Nuan. Laka penghidup kami tu cukup manah daripada Nuan. Lalu gerindu kata Nuan. Lalu gemulia ke nama Nuan. Jesus tu penghidup kami. Haleluya. Kami tu pengantin induk Nuan. Lalu kami bersedia ke penatai Nuan kedua kali. Nadai siko kami ditu ditinggal ke Tuhan. Nadai siko kami ditu ditadi. Lebuh nuan datai enda besedia. Tang semua kami udah nyendiaka pengidup kami. Lalu kami nyadi pengantin indu ti pemadu iya manas, ti pemadu iya bajik, ti pemadu iya sempurna dipeda nuan lebuh nuan datai kedua kali. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama Nuan. Haleluya. Lalu berkat pengulai kami hari tu Tuhan lindung kami ba jalai raya seliah ke kami ari penguji seliah ke kami ari bebadi seliah ke kami ari kecelakaan dalam nama Jesus roh kemalangan dalam nama Jesus kami ngancur kenya nadai bekuasa nadai datai semak pengerusak nadai ulih datai semak ngagai pengidup kami yes Lord Ngukur kami, lindung kami, ayung kami, bap kami, ngukur kami enggau darah Nuan. Haleluya! Dalam nama Jesus, kita semua udah besampi. Semua nyebut, Amen. Terima kasih gempuru kitai naka tu lalu kitai betemu baru ba minggu tu tadi.